Merhaba. Kış aylarında pek çok hastalığa eşlik eden öksürükle ilgili bazı bilgileri paylaşmak istiyorum sizinle. Özellikle kronik öksürük dediğimiz 4 haftayı geçen öksürüklerle ilgili bazı hatırlatmalarda bulunmak istiyorum. Kronik öksürükler gerçekten bizi bazen zorlayabiliyor tedaviye cevap açısından. Bunu değerlendirirken bu öksürüğün belli bir nedene bağlı olabileceği gibi özellikle hiçbir neden bulamadığımız kronik öksürük vakalarından da söz etmek istiyorum. Genellikle öksürüğe neden olan altta yatan nedenler bakteriyel ve viral enfeksiyonlar olabileceği gibi yabancı cisim aspirasyonu da olabilir. Bu nedenle öksürüğü değerlendirirken mutlaka sistemik olarak değerlendirilmeli, ayrıntılı bir öykü alınmalı ve fizik inceleme bu doğrultuda yapılmalı ve gerekli koşullarda da tetkikler yapılmalı. Tetkikler yapılırken de özellikle kronik öksürükte akciğer grafisi, solunum fonksiyon testleri gerekli vakalarda uygulanmalı. Bunun dışında aslında altta yatan nedeni saptanmayan öksürükler bizi biraz daha zorlamakta. Bu tür öksürükler öksürüğün ortaya çıkmasına neden olacak herhangi bir faktör saptanmadığı durumlarda kuru öksürük ve prodüktif olmayan öksürükler olarak karşımıza çıkmakta. Ve bu tür altta yatan nedeni olmayan öksürükler genellikle ilaçlara cevap vermeyen vakaları oluşturmakta. Fakat bu tür vakalarda astım veya reflü gibi nedenleri düşünerek ilaç başladığımızda eğer tedaviye cevap alıyor isek bu vakaları 2-4 hafta aralarla tekrar değerlendirmek bu açıdan önemli olacaktır. Diğer taraftan belki sıklıkla yapılan bir hata öksürük refleksini önleyici ilaçların kullanılmaması gerektiğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Diğer taraftan özellikle öksürüğü tetiklenmesine neden olacak çevresel alerjenlerin, sigara gibi faktörlerin ortamdan uzaklaştırılması bu açıdan önemli olacaktır.